Perbandingan pemain naturalisasi milik Timnas Indonesia dan Timnas Malaysia kini disorot, media Malaysia menyoroti tentang jiwa nasionalisme di antara pemain naturalisasi Indonesia dengan Malaysia. Hal ini berkaitan dengan lagu kebangsaan. Diketahui, momen tersebut terjadi saat laga FIFA Matchday ketika Timnas Malaysia melawan Papua Nugini dan Kepulauan Solomon. Sebab para pemain naturalisasinya kedapatan tak hafal lagu kebangsaannya yang berjudul Negaraku, bahkan salah satu media Malaysia membandingkan dengan para pemain naturalisasi Timnas Indonesia yang hafal lagu kebangsaan. Mereka mengaku kagum dengan jiwa nasionalisme para pemain keturunan Timnas Indonesia, sebab, pada laga melawan Argentina, para pemain keturunan Timnas Indonesia dengan lantang menyanyikan lagu Indonesia Raya. Semalam, ketika perlawanan Indonesia dan Argentina, semua pemain naturalisasi menyanyikan lagu Indonesia Raya, ujar salah satu akun media Malaysia di Twitter OneFootballMY. Walaupun ada daripada mereka pertama kali atau baru beraksi di Indonesia seperti Rafael, Patinama dan lain-lain, namun, di Malaysia pemain ini masih belum hafal lagu kebangsaan, tambahnya. Dalam beberapa laga, para pemain keturunan Timnas Indonesia memang mempunyai jiwa nasionalisme yang tinggi. Sebagai contoh, Elkan Bagot, Jordi Amat dan Sain Patinama dengan lantang menyanyikan lagu Indonesia Raya. Bahkan, pemain naturalisasi yang baru memulai debutnya yaitu Rafael Struik juga mencoba menyanyikan lagu Indonesia Raya meski belum terlihat lancar. Sementara itu, dalam komentar unggahan media tersebut, ada pula menyebutkan beberapa pemain naturalisasi mereka hafal lagu Negaraku. Namun ada pula yang hanya sekedar menggerakkan mulut saja saat lagu kebangsaan diputar dalam laga internasional. Sama seperti Indonesia, Malaysia juga sebenarnya mempunyai banyak pemain naturalisasi. Kebanyakan naturalisasi Malaysia merupakan pemain yang merumput di Liga Malaysia sendiri. Sedangkan pemain keturunan Timnas Indonesia kebanyakan bermain di luar negeri.